Indikator oil change adalah sebuah fitur yang ada di speedometer yang berfungsi untuk mengingatkan Anda dengan masa penggantian oli. Untuk pertama kali, indikator oil change akan menyala pada saat jarak tempuh sudah mencapai 1000 km. Kita wajib melakukan reset oil change setelah melakukan penggantian oli. Tekan dan lepas segera knob. Sambil menekan dan tahan tombol set, putar knob ke ignition. Tahan tombol set sampai indikator oil change menyala. Lepas segera tombol set setelah indikator oil change mati.